Biyag ti tao. Papa na Mark, awan trabaho mitasan ka di? Wen, ang madagagara kay Di Plaza. Ni, anyat gagarami jay. Adala mapan ko gatangan, Wendy. Anyat mapan mo gatangan. Mabalin ka di ka nagdamag-damag. Apelap dan nakagdamag. Karbangak nagdamag, ta asawa kakit nga rod. Inak gumatang iti sapatos ko. Tana dadalin ti may sa sapatos ko. Sumurutak, Sanan, mabitak lang. di mo nga rod naramatan tilugan. Anya? No kayat mo, itulod ka, ta siyaktag maneho. Ura gawid ak matla dagos, no di na kayat nakakuyog. Sige, itulod nak bitan. Kahit no may tulod nak, umuna kanton nga agawid. Ang mga no sabtag ti kumparay. Asino akong parem? Ay unay kalakid din aya. Damagan mo't aminan. Asino akong parem, kunak? Saanan? Di ka magsarakan. Basta itulod na nga rodain. No di mo ipaaramat tilugan kanya. Ay, Rosie, friend. Ada ni Mark. Agur-uray di tarwar ti department store. One side. Nag-text itay kanya. Oy, kanayon ti panagkuykuyog yung itinobyo. Awan ka di pa'y plano yung agkasar. Saan mi pa'y ang nagsaritaan ti may papan iti dayta, Zaldi? Anya ka matan. Saldi ka la saldi. Sayda ko Ay, wan gaya man niya. Sorry, Saida. Kasta Angin, apay nga adi ka pelagkasar. Kat ka na ngayon hindi pa nagkuykuyog yo. Ay sus, di ka mabutang iti ibagbagada kuyog-kuyog pakaalaan iti sikog. Wen, isungan na dam tadayaw mo. Di ka agpaspasikog. Aging ga adi kay pay nagkasar. Gets mo? Kunak tupay kat nga da babae ni Mark. Gusto tinabayagan nga atap ko. Dagiti awanan pa'y. Di na amo sinurot ko itinapanan na. Katay jay. Nagkuyog dan iti day jay babae. Dagiti awanan pain. Di mo ko itibag ko. Alaag tayo sa tipang pagsul ko kadakwada. Hanggang Saan kaya marumbang? Diyak kaya ti makabasol. Gapulaan ka dagiti awanan pain. Mark, kasanon no ang sikugak. Namin adon adaras ang nailawan ka. Pakaragsa ka kunay. Nagsikog kan, Rosie. Dita ka di pa'y agkasar, Mark. Kwa, saan pa'y nga ita? May nagsikog ka pa'y nga muna sa tanto agkasar. Di kagdana. Takdarak tinaramit ko kan ka. Sabay ko mga rod, nagsikog kan. Tap nagkasartan. Mama, sina ako ni Mark. Wendy, iha, agsarita kayo pa yan ay bagi ti asawam. Di ka agdardarasudos sa mga dam. Di ka pa'y lagdis-desisyon ita. Kapudpudutan pa'y lati sitwasyon. Nasakit tinakam ko, Mama. Diyak pa'y lagawi di balay. Ala, adakan ka na ita, iha. Basta i-relax mo ti panunot mo. Ano kayat mo? Agpasyarta, tapno makailiw-liwag ka. Mapantay ti sa bala lugar. Diyak kaya ti Romuar, Mama. Mala, sikati makam mo, iha. Gapu ka dito diyak may paya ni ti anak ti asawak. Isungay suksukat na kun, Mama. Nasisayat lang ang sina kamin ngam di kas luklukwanak. Ay, jakmat ni Ramnama amaramid ni Mark ti kasjay kan. Nagdakal ti panagtalag ko kan na. Ngam kasjay lagayam ti isubad na iti kinasaya at takan na. Manjakon, Mama. Diyak kaya ti agawin. Tadyak kaya ta makita ti awanan bayan na lalaki. Mama, ada ka di dito ni Wendy? Nasaya at time may ka, Mark. Agsarita ta iti nalapot. Ha? Ala, sumrak ka.
Agyaman nak, mama. Apay, anaaramid mo tinang lipot iti anak ko, Mark. Ha? Anya tinagbasulan ti anak ko kan ka. Nakasingsingpat ni Wendy kan ka. Ultimo siyak ngay na nagsayaat kan ka. Ngam apay akas tatar aramida. Mama. Saan ko nga ugali ti makibibiyang? Ngam jay anak ko ti agrabyado itagon daway. Iso adi mo kumatagidaksan ti panagdamag ko kan ka. Sinurot na ka ni Wendy. Kat nakita na kayo iti babaim asimrat iti may sa hotel. Pakawanan da ko, mama. Ni Wendy ti kasaritam. Pagsaritaan nyo anaimbag ti may papan iti dayta. Numapakawan na ka, swerte mo. Ngam do saanan, awanan ti gasat mo, Mark. Kasarita ko man ni Wendy. Di na kayat ti sumangukan ka. Ha? Ngam umay ka takadwaan ka. Mapantay ti silid nga ayan na. Anyat araramidam dito ay Mark. Pumanaw ka. Tadyak kaya't ang makita ti panagropropam. Wendy, pakawanan na ko. Ay-ayatan ka. Wendy. Kalpasan ti panangalilaw mo kanyak. Naturod ka pa'y lamang ibagang ay-ayat anak. Awanan kay tipain! Sige, nawaya ka tamang kabil kanyak. Tapno may papas mo ti sakit tinakam mo. Barang mapakawan na pa'y. Juan! Amok! Saan ka may payan iti anak? Isungay suksukat nak. Saan ka nga isuksukat? Sikalata ti. Di na ko nalilawan pa'y. Iso pumanaw kan katagsinatan, Mark! Pangasim, sikat yayayat Wendy. Anak lang ti kasapulak iti day diya babae. Ket no maipayan ng iti anak, sinakadagos. Anya? Madya talaga tirik na ka. Maulawak. Nasakit ti usok ko. Agtugawak man pa. Rosie, apa yan? What's happening to you, huh? Maditirik na sayda. Maulawak. Kakatayan na ka. Ala? Nasakit ti usok ko. Ay, ala. Ay, agpakadakan ka ni sir. Tagi na nakalaangan. Mabain na. Ay, may kakidin. Takuyugan ka. Ipakada ka tani. Ay, sus, nagpusyaw kan. No, kasta. Masikog kan, Rosie? One Mark. Kinuyog na tigayam ko ang nagpakita iti doktor. Agdoan abunan tin inawat. Iso siguro ang kastoy tirik na. Agyaman nak. At danton anak ta, Rosie. Mark. Kasano nga ron itan? Masikog akon. Saan ta ka di pa ngagkalaysa? Di ka madanangan. Ikasar ka matatalaga kat. Ang saan pa nga ita? Nasaysayat siguro. Nukalpasan ti panagpaskay mo. Sa tantog kalaysa. Ala! Amangan no awan plano na amang ikasarkan ka, girl. Taapay atong kalibagam ti panagkasaryo kat adala ta irason na. Saan mat siguro? Amok apat-pat ganak ni Mark, Sayda. Agtala ka kan kuana. Di nakmat siguro si Kugan na saan nak ngay ayatan. Kano talaga apaglulukuan naklaan? Saan ko man ang nagpakita kanya? Idi na amon na ama si Kugan. Pakaragsakan naman ti panagsikugkon. Iso apat yak aseryoso ni Mark kanya, Sayda. Kat, amo ni nanang mo ti kasasaad mo, ha? Ti panagsikog mo, ha? Saan? Tamanipod pimanawak ijay lugar mi. Awanan ti kontak mi kininanang ko. Kat, talaga di mon kaya ti agawid iti lugaryo, ha? Diyak ka mo, Sayda. Ngamkas lamabutan nga kon ngagsubli ijay. Gapo itinagalas nga aramid ti may kadwa nga amak. Nauyong ngamin kanya. Hi. Iso adyak kaya ti agawid. Aging gang adda ijay ti asawa ti ina. Wendy, kasaritan ako, mama, please. Pakawanan ako, ma. Ay-ayatan ka, Mark. Iso sige.
mapakawan ka. Agyaman anak bakit? Nakasingsingpit ka talaga. Ayayatan ka. Sapay la ko mga rod. Tapod no timbagam nga anak lang ti kasapulam iti dayja babae. Promise. Anak lang nga talaga. Kasanon, no di na kayat nga itadkan ka ti ubing. Ay wag ka. No kasapulan nga ikang iti kwarta. Aramidat. Basta maalak ti anak ko. Rosie, lalaki ti impas ngay mo. Nagtaer nga ubing. Uwan nga ron. Kaingingas mo, Mark. Kaya, siyempre ha. Siyak nga ron ti ama. Iswa siya ti karupropa na. Nakaanak ako, Mark. Siguro, tong palamutan ti karim kanya. Apa nang ikasarmon kanya. Ha? Oh, Ah, apa lang nagsanaay ka, Mark. kwa. Pakawanan na ka. Ladingita. Ngam di ka mabalingay ka, Liza. Gaputad na nasawak. Anya, apay nga na italang ipagam. Kasano ak nga rutitan. Apay nga inalinaw na, Mark. Sorry, Rosie. Ang anak lang di ka sa pulakan. Anya, Di kagdanag. Sadyak baybayan ti anak ta. Nuuman nugot ta. Alag ti anak ta. Kat siyak ti bang padakal kan na. Ipaay ko amin na masapol na. Pagadalag, naging makalpas iti kolehiyo. apa yan naramit mo tikas na kanya, Mark. Pakawanin na, Rosie. Ay, palubos mo nga lago ni baby. Da kami iti asawak ti man padakal kan na. Kinapod mo na. Awan anak mo iti asawa. Kat amo man ko may papanagkan ka. Kaya nawaya ka mang sarong karto iti anak na. Amo ba't iti balay siya ka eh. Intudok idikin ka ti balay mi. Kan ikang ka iti kwarta. Kas bayad ti anak na. At 50,000 pesos sa amin dahita. Sige, tapadunutag pa yan impag, Mark. O sige. Basta alam mo dito kwarta ha. Parakan ka dito. Ala ka, Rosie. Sumanang iti anak mo. Amunan samat nga itid mo iti amana. Awan na pintas ang masakbayan na. Nagtali na itisidan ko sa ita. Ay na, makapasangit. Anya mga mina. Apay nga mina di ka naganan. Kaasi ka laka nga rudan. Ken, to'y anak mo, maisinan tukin kan. Ha? Aday tanti kotse ni Mark. Ala, asawa na siguro yung kadwa na dim saan. Ay, Anak ko, pakawanin na ko. Rosie. Kadwak ti asawak. O anya, naisaganam ka di amin na nakagawa ni baby. Uwan, at amin di tabagdagit igamit na. Oh, adoy. Nayon di kwarta nga intad di asawakan ka. Agyaman, Oh, Mark, alamon di kagad. Taubag mata ni baby. Okay, honey. dita kayon! Ay, Rosie, di kag taray. Ang mga numay tublak ka. Ni baby. Timaray mata nga imadayo. Rosie! Mabit lang! Kasano day to yan, Mark? Intaray nanti kwarta. Inalilaw na taday siya babae. Awanan pain. Ay, excuse me Di mo kumamat pagsawa ng tikasta ti gayem ko. Takurang pa'y day a kwarta abaya ti panangalilaw ti asawam ken kuana. Apay ti kunayo pakaragsakan na tikas diyan nagbanagan na. Please, don't say bad words ha. Tasyak ti makalaban nyo. No di na kayat nga itid ti anak na. Di yung mabaling apilitin. Uwan anak ko. Saan ka nga itad ka na ko? Sorry anak ko. Patpat gan ka unay.
Diyak kabailan ti mangipadawat kan kay di amam. Oray agrigatan ngagpatpada. Basta makadanna ka, anak ko. Patpat gan kaon. Ay, agyaman nak. Kung naglakit din no itad mo ti anak mo kadakwada. Diyak kabailan sa ita. Kasta ati rumbang. Sikatin na ni baby. Iso sikati rumbang nga ayan na. Wan sa ita. Kat ikarigatak asuportaran ti anak ko. Amok adi na kami baybayan ti Diyos. Wala. Di kagdanag, tadak agayam mo. Aging kat ka ba lang, tumulong nga kada kayo nga agina. Oh, asino day tang mawawagan ka, Mark? Ni Rosie. Anya, no kasta? At dapat lang kontak yun titunggal maysa. Ita lang nga umawag. Diyak kami na i-delete yung number na. Ala, sungbatam, tadanggag ti bagana. I-loudspeaker mo. Wala ni. Hello? Hello, Mark. Agpakpaka asiak. Awan sa baling asit gak no di si kalaang. Kasapulak ti kwarta. Tapaggatang ko iti diaper kan gatas ti anak ta. No kumangamin tainted mo kada kami, di awan ko matipagparpari ko tam ita, Rosie. Agpakpaka asiak, Mark. Mangted ka kumaiti suporta ti anak mo. Uray pang diaper kan gatas laang. Agsapsapulak pa'y ngamin iti trabaho. Awan ti maited ko. Sobrang di inted ko 50,000. Plus 20,000 nga inted ti asawa. Kundi ka nagtungpal iti saritaan tayo. Inalilo na kami. Inggatang ko iti kasapulan ti anak mo ti intedyo a kwarta. Gusto da jayan. No kayat mo asuportarak ti anak mo, ited mo kada kami. Sige nga, Roden. Bye. Inindot na. Pasol na lang ha. Oh, adtoy Rosie. Igatang mo iti kasapulan ti anak mo. Agyaman nagsayda. Nagsingpad ka gayam. Sapay ko mata makasubali takto iti kinaimbag mo kada kami nga agina. Ay na, di kiti pagsayaatan ti anak mo ti panunutan. Libre lang nga Roden ti panagnaad mi dito boarding house mo. Tila mait-itid mo pala kada kami. Ay na, masya nakarod kan ka, friend. Ta irresponsable ti lalaki nga ama ti anak mo. Wan nga Rod. Ngambay amon da dyan tao. Sana bale, taagtrabaho akton. Kasanon ti anak mo nagtrabaho ka? Nakisarita ak iti nagaplayak ijay plaza. Mabalin ko kanu nga ikuyog ti anak ko iti panagtrabaho. Anya trabaho maya? Para innaw iti may sa restaurant, friend. Oh, atoy Rosie. Ada krib ti ubing ditoy asa na maususar. Ditaan ti pangikami ti anak mo, ha? Agyaman nak, Sir Aga. Awan ngamin pangitalkak iti anak ko. Awan problema iti dayta. Maawatan ka, balasang ko. Agyaman nak, tata. Ay ala! Nagadumit ang makan nagiti insangpet mo, friend. Unsay da, inted ti bus ko. Inted na dagiti daduma a sobra iti restaurant na. Ay aguray ka man. Lalaki jay boss mo saan? Wan, lakay abal. Ay sus ka! Ang mga nukursunada na ka. Anya, si Kamat. Gaputa inted na dagita ataraon. Agkursunadan kanya. Di mat ko naman nakasingsingpat kan ka. Kada kayo iti anak mo, Wan, ngamjak kayat nga ikan iti sabali akay papananday jay. Takas na tatangkunday jay. Ay, who knows? Malay natin. Ang mga no isinti ka forever mo. Ay! Nagtal na ka man. Tila ibagbagamat sa ida. Wendy, itay pa ilan na uli maka. Anyat pang panunutan, honey. Malaglagip ko nga min dya anak mo ka ni Rosie, honey. Ha? Kaasi di ubing. Inosente. Awan ang muna kadagiti mapaspasama kita. Iso nga,
Apay no ikam iti suporta. Kasi man. Sanan, agrom da di a babae. Sana nagtungpal iti saritaan mi. Sinaor na tapay. Innala na ti kwarta. Kalpasan na, di na inted ti anak ko. Anak mo lata day jay. Isa suportaran ta. Saanan ko nakmet. No kaya't nasuportarak ti ubing, ited na kanya. Tadata ti mang padakkel. Rosie, agpukawak iti sumagmamanungal daw. Iso ati paila anak ko ti kadwayo dito restaurant. Pasyarek ti dadumapay a branches ti restaurant ko. Wan, sir. Ken gayam, agsukat kayon ton iti waitress iti trabaho Isuntun ti agbali na dishwasher, tas ikantulatan ti para sa iti makan. Ha? Apay ka di, sir. Ni Elsa ti sigo na para inaw iti awan kapay. Sinukatan na lang ti pimanaw a may sa waitress. Isugag sinukat kayon to iti trabaho, okay? Wan, sir. Dayjayan ti anak ni Sir Aga. Isugayam day ti bagbaga ng anak na. Naglampong. Kan oray ti barpas kan iming na. Nagatidtog. Ha? Kit-kitaan na. Agtrabaho akon. Kasla istrikto. Kanayon na akitaan. Sip-siputan na siguro no agtrab-trabaho ako ano saan. Kumay ka man bit dito ading. Ay, ayaban na. Ay, uwan, sir. Mabit lang. Apay ka di, sir. Anyat nagan mo? Rosie, sir. Balasang ka kadipay? Single mom, sir. Agpadatang rod. Ora siya, single dadakmat. Adamay sa nga anak ko. Kasi ka, manot anak mo? May salaan, sir. Agpadata. Sige, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama Rosie, ha? Asikas rumpay dagiti agsasangkot a customer. Uwan, sir. Nasingpat matgayam ti anak ni Sir Aga. Kunak ni strikto. Nasingpat gayam. Ala, Rosie! Intulod na ka manan di kotse ang sutor mo? Oy, nalaggasat kan? Bak nang jagar aram kan ka. Kunak no di lakit ang kursunada kan ka. Jagayam anak na. Sana all, may bak nang na nag-aaram. Oy, agsao ka mat agisam-isam kalatan dita. Kinapod no na, Zayda. Inaklon ko ni Romel. What? Os, talaga? Uy, ang gara Swerte ka, girl. Ayam sa bagay, napintas ka. Ken gwapo ni Romel, isang agbagay kayo. Ken agpada nga damay sa nga anak yo. Match na match. Agpada kami pa'y apinanawan dagiti ex na. Ay, flang. Pinanawan na ka, tinakasikogan ka. Pinanawan da matinobyam, tanaki asawa iti sa Bali, jay girl. Iso a perfect match kayo. Siya kung ti mangimaton ka dagiti negosyo ta, Rosie. Tay pamaysan ti mga sikaso ka dagiti anak ta, ha? Kan masikog ka. Diyak kaya tamabannog ka. Wan Romel, katagyaman ako unay kan ka. Ngamin, nakasingsingpet ka kada kami iti anak ko. Anak ta, kunam. Taim bilang kun kaspudno nga anak ti anak mo. Kasta akmat iti anak mo, Romel. Ipatpatag kayo ato nga iti anak mo. Agyaman na ka. Kat ita, sikog mo ti ading dagiti anak ta. Manayunan ton, dagiti duwa nga anak ta, Rosie. Alay ko, kasansangpot ko pa ilang. Ang mapingagtong pa ka, Dagos, Wendy. Aglablabas kan, Mark!
Namin adon na pinakawan ka kadagiti pa ng liplipot mo kanyak. Ngam talaga gayam adi mo may katiki na babae rom. Ah, Sinurot kayo iti na dya babae. Kat hotel man ang disimra kanyo. Awanan kayo tibain. Wendy, anak lang tika sa pulak iti dadya babae. Kasta ka na yun ti palusot mo. Tunggal matiliwan kayo iti babaim. Kasta ti bagbagam. Ngam na ibaga ka mga punta iti anak ta, di mo kayat. Iso sige, itad kunti waya-waya, Mark. Anya ti kahit mo asawan, Wendy. Ang sino talangan. Nadudugo na yung tirik na. Kapoy ti kanayon na po ng paspasakit mo, Mark. Saan kumamat akas tat ibagbaga mo, hindi? Si ka lang ti ina. Ulbod! Sana po na itataka na nakapasakitan. Iso Houston, naumakon! Kumboy, sir! Ma'am! Kumboy! Itayak pala dito palengke. Ayam taltalo pala na kumbuyak. Barok. Kargam ka di dagita? Kaya't mo ti agpakumboy balong. Ay, urayak da mami kan dadik, tata. Banbantayak laang to'y kargami. Sige. Urayak mo tan ida. Tamangan no kaya't dati agpakumboy. Nagtaar mo tan na ito. Hello, anak. Umuna ako ni Jekotse. Tay kargat lagi ito yung Jekotse, ha? Urayam da mamin dito, Iwan. Wan, daddy. Sir, akong pumbuyak. Agpakumboy kayo? Saan na, sir? Kabalan nga pagkatan ti kargami? Ken asidag lang dito iti ayan ti kotse. Angelo, urayam da mamin dito, Iwan. Sige, daddy. Angelo, anak. Rosie. Mark? Wala, siya ka. Asawam ka di jay lalaki? Wan. Nakiasawa ka gaya man. Wan. Kat upatan ti anak mi. Basta ka di. Ket, Angelo, anak. Mapan kan iti kotse. Alaam da ito. Wan, mami. isukatin ti anak na dayjay. Wan, Mark. Iso ni Angelo. Kaya't ko kumama kasarita, kan maarakop ti anak ko. Pasensya kan, Mark. Ngamjak pa'y nakasagana amang yamam mo iti anak ko kan ka. Kanjak kaya't amabigla ni Angelo. Sapay ko mata maawatan nak, Mark. Jak ipaidam ti anak ko kan ka. Ngam urayan ta kumati umno apanawan, apanagam amuyo. Owen, maawatan ka. It's sorry, tinagkuranga kiti kalabas. Wan, maawatan ka. Tapamilyado kakat nga ron. Awan problema iti dayta. Kansa na bale, tanaragsakak itan iti sidong tinadong unay nga asawa, kan ama dagiti anak ko. Naimbag ka pa'y. Ngam siya, nagsina kamin ka ni Wendy. Isong agkatang-katang akitan. Tanay katak iti sigod at trabaho. Gapoy ti kanayon na panaglanglangan ko iti. Isong agkumkumbuyak iti palengke. Tapno adda pangalahak iti pagbiag ko. Ay katwan aganos ka, tatalaga akastan. Pagrigatan ti kwarta ako nada. O sige, panawan ka pa. Nakapapal ni Rosie. Napinta siguro ang tibiyag da ita. Dakalan ti anak mi. Ang uray kaya't kong arakopan. Mabainak. Tado tinagkurang iti anak ko. Sapay la kuma. Tama pa kawan na to ti anak ko. Nudumtang to ti aldaw apanagam amumi. Anyan ti kasto nagbambanagam ti biyag ko. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Biyag ti tao.
Babae ti anak ta, Lena. Nakipimpintas ng uming. Karupropam. Saan pa'y amadlaw itano asino ti karuprupan ha? Tamaladaga pa'y laeng, Ben. Basta madlaw kon asikat ti kaing ingas na. Isa nagpintas ti anak ta, bakit? Huston ti may nga anak ta. Diyak kayatan ti aganak, Ben. Nagrikat. Ay na, kastalay ti damo. Agamin to nagbaybayag. Laklaka amton ti agpasngay. Kurang ati may nga anak ta. Uray, dua, wano talo. Wano, upat no iso. Diyak ngarod kayatan. Uray kumanubak nang ta. Tauray aganakak iti adu. Tamangala ta iti yayada. Ngam nakurapay tamat. Ay, pasensya ka na. Doon ako rapayak lang, Lena. Ang maipasigurado kan ka. Adi ka ito aglangan amangan iti anak ta. Diyak ipalumos na ita. Aggagatak iti husto. Ay, trabaho ka, trabaho. Binigat amapan ka ijay talon. Ngam di tayo matla bumaknangan. Dumtang tulay ta bakit? Basta saan ta mapukawan iti namnama. Patcheck nga ipaito ti Diyos day ta kanata. Kanon to nga tangay. Masikuran na kon, Ben. Addan anak ta. Ngam isulat tama ti kasasaad ti biyag ta. Nakurapay talat ta. Di ka ganat bakit? Basta di taliwayan ti agkararag. Dumtang tulay ta iti umno a panawad. Bakit? Umay kan tamangantan. Nakaluto akon. Anyat linuto mamasida ngay, Ben. Nagluto ak iti aba. Sinagpawak iti karing. Aba manon. Makauma. Napurga ako niti kakasta. No saan nga aba ti masida? Saluyot kan pareya. Ay, pasigabulbulungan ti karga ti buksit ko. Mayat kit di Tana sustansya dagiti ipapaunag mo. Nagruna. Ket aggat gatas ti anak taken ka. Ay, kaanon to nga tagumin na awa ti panagbiag ta. Marigrigatan ako na mga wawiri ti anak ta. Mapuypuyatan na kakanayon, ta nakamangmangit mat. Sana bale. Tadak mo't akasinublat mo ang mangisala iti anak ta. Nukas diyang agsangit. Nubak nang takuma, ti adda kumamot yaya ti anak ta. Apalak dagiti daddo mga amok. Adda yaya dagiti anak da. Adda katulong da iti balay da. Takasano, nagbabak nang dagiti nakiasawaan da. Ay, ala, inta mga nun. Diyak kumamangan ngam kapilitan. Tagpagpagatasak. Ben, saan ka pa maturog taday bagak? Anya na ito bakit? Sapay ko matamawatan na kiti dayto nga ibagak. Kaya't ka ngamin atulungan nga agtrabaho lakay. Kaya't ko ti makaurnong adagos. Agluwasakin ton bikat. Tay nakagsapul iti trabaho kay di syudad. Anya? Ay, sana. Basit pa iti anak ta. Kan di ka pa unay makatagad. Ngamin di ka pa imot natanggad iti usto. Amangan no mabignat ka. Napigsa akon, Ben. Kabaula akong tagtrabaho. Lading itak, ngam di ka palubusan. Lading itak mo't. Ngam sana si kati makalapod iti kayat kong aramidan. Kayat ko ti bumaknang. Kayat ko ti maaddan iti ado a kwarta. Baya masyaktag sa lukag para iti pamilya ta, Lena. Bantayam kit di ti anak ta. Kaanon tupay ngay. Manalon ka lang. Awam mo't ado a kwartam dita. No agmula ka itinatang basit mo't mapaglaklakwam. Pasensya ka na. Naranaak ngamin tinala ka apresyo. Adahas iti hapo. Di na tayo baybayan. Kat patsyak agumin awan tumadla ti panagbiag tayo. Ikarik bakit? Dublyak ti kinagagat kong ang trabaho. Ay, kaanon tupay nga ta bumaknang tayo. Amangan no lakay kan baketan, di tapay labing maknang. Isong agpasyudadakit di. Kat no makasapulak iti napinda sa panggadak, agurnungak, tag negosyo akto. Saan ka nga umadayo bakit? Maasi kang umamat iti anak ta. Basit pa'y unay tapno panawam. Kat ano sampay nga wawiran Ay, basta no niya timbagak iso ti aramidak.
Nulapdan nak, nasaysayat lang agsinatan, Ben. Anya? Apay a pinalubo sa mapimanaw jay asawam. Ke maladaga pa ilaang ti anak yaw. Ay, kasanun ngay ti panaggatas na. Impanaw nanti gatas ti apo ka. Linapdak mat. Jak pinalubusan. Angam nagpilit na nang. Ken pinangtaan na. Nulapdak kano iti kayat ng aramidan. Nasaysayat la kanong agsina kamin. Anya? Ha! Awan asin na iti anak yaw. Ay, kaasin mo ti apo ka o ka. Nakuna namat kit di nga agawin tunggal agsweldo nanang. Ay, malala. Taaw-awirag ti apo ka. Tapno makatrabaho ka lata anak ka. O ala, sumrekan na my friend. Dito iti boarding house ko. Nalawa mo't gayam ti apartment mo, Diana. Asino ti kadwang magnanaad ditoy? Awan, si Saklaang ditoy. Manungay ti abang mo ditoy. Nangina ah. Ang lumayos lang. Di, iti abang mo ti papapanan ti sweldom. Saan asyak ti agbaybayad iti abang ko ditoy. Anya? Kasano ti abang ko ditoy nga eh. Mano ti share ko iti abang, Diana. Ay na, di mo panunutin dayta. Talibre ti panagnaid mo dito yung apartment. Naalala, kakitin tag merienda tapay. Kanuntan ti in take out ta merienda. Diana, anya ka di trabaho ti pangisarkam kanya? Waitress iti may sa beer house, Lena. Ket mo? Ha? Napintas ka. Iso sigurado ang maawat ka ijay. Kan kalaslas bangam, friend. Manungay ti sweldo. Sakto lang. Ngam, ado ti matip mo ijay. Bumawi ka ititip. Ta ado ti galante a customer ijay. Ije ka di mo tayan ti trabahom? Agkatrabahuan tanto, Diana? Saan? Si kalaang ti agtrabaho ijay. Ta imikatakon. Kat aksapsapol da iti kasukat ko. Apay nga mikat ka? Pinagsardeng na kun ati nobyo. Di na kayat nga agtrabaho ak ijayon. No kasta. Adan nobyom, Diana? Asino nga'y? Ken taga ano? Ay na, maam-amom to no madamdama. Ta umay ag dinner dito eh. Hello, Lina. Kumusta ka? Nasaya at latamat, sir. Ay, da kayo gayam tinobyo ti gayam ko. Di mo siguro namnaman na may sala ka iti nobyo ni Diana niya. Ay na, tawin laeng ni Mensyo tilakay, friend. Ang ubing pa'y tirik na na. Saan ka di, honey? Huwag, nani. Gusto ka iti dayta. O, ala. Mang Rabita yun. Kabayatan ti panagiin nistoryata yun, honey. Lena? Saan maturog tinobyong dito'y dagus mo, Diana? Saan? Tada sa bali a balay na. Balay da, iti asawa na. Ha? No kasta? Ada asawa tinobyong? Win, friend. Ngam, sana problema dayta. Tasyak ti ay ayatin na. Kan maipaay na amin nakasapulak. Kat uri dya kag trabaho mabalin. Ngamin, kanayon nak nga ikan iti kwarta. Iso kaslag susweldo ak matlaangan. Anya? Mariknak ti bannog ko na. Ngam agano sak. Gagangay la siguro iti agdadamo ti kastoy. Ngam no mairwamak ton ditoy. Patsa ka sa anak ton amarigatan iti trabahok. Kan saan na bale? Tadakkel ti matmat gadak ditoy. Sapay la kuma. Tabumak na ngakon iti mabiit. Mapanang iti syudad, tayo naksapulon ti asawak nanang. Anya, apay amum ay ati pang sapulam kum kuha na ijay. Sapula ka,
Ay nanak ko ayan, nalawa ijay syudad. Kasano ang masapulam, no di mo mo amaw ti address na ijay. Nanang, saan nga may na nagparparik na nila na kanyak? Jack maawagan ti cellphone na. Anya? Masapol na mayawit kong ti asawak. Tapag sasaritaan tayong ti panagkalay sa mi. Ay, yan. Manipong doon nga mimpimanaw. Sana na nagawawi da pulaws. Di na kay mapanunot mat iti anak yaw. Insukat na kan samutin nga main. Di kay kumamot agsaw iti kasta nanang. Sana maaramin ni Lena ti kasta. Agyaman tayo mawag kamot lang, Lena. Kumusta kan? Agawid ka kuman. Kailiw da kan iti anak ta. Lading itak, Ben. Ngam jakon agawid dita. Anya? Iso ngay mawag, tamangan mo namnamaampay lang ti panagsublik. Sikan ti makaamoy ti anak ta. Tabi siya kiti trabaho dito eh. Pangasim. Di na kami panawan iti anak ta. Ay ayaten ka. Kasapulan ta kay iti anak ta. Hello? Lena? Lena? Mala, di mo ipilit ti bagim ken kwa na do talaga di na kan kayat anak ko. Sada balik, tada ti anak mo aliw-liwam. Isulangin ati pangibukbukam iti atensyon mo. Ay ayaten ti asawag nanang. Ay uray ay ayatam, no di na ka mo ay ayatan, awan serbi na. Isu alipata munday tarik nam ken ni Lena. Nabayaga ko nga agtrab-trabaho dito syudad. Ngam, awang pa'y urnong ko, Diana. Ay, nadlaw ko nga minkin ka. Nga adagas-gastadoram, Lena. Hindi ka masaksakitan na. Ngamday ta nga mintin nadlaw ko kan ka. Linawas nga agpabaro kay tibag, sapatos, bado kan kanayon ti outing mo. Ay, jakmut maliklikan ti awis dagiti barkadak, Diana. Kan may sa, uray ka sa no ti panagurnong ko. Magastos ko matlat to ti kwartak. Ay, mabamban nugak nga rodan nga agtrab-trabaho, friend. Okay, anya nga ruti planom. Agawid ka ni jay lugar yo? Saan? Adda nga min agar-aram kanya kabak ng alakay. Iso na lang tana, ada asawa na. Kasmat la itinobyom. Anya? Ay, kasanon ti asawam ije probinsya. Nabayagan na nalipatak dayjay, Diana. Kaya't kaatuladan. Nga oray saan ka nga agtrabaho. At dalata kwartam. Kan napintas ti pagnanaadam. Ay, lading ito, Klena. Ngam nawabalin. Jak kaya, ta maitulad ka kanyak. Ha? San apan nakibiyang dayto ya? Ngam, panangisakit ko kan kakas gayam. Napadas kong dayta? Iso nga, amok ti bagbaga. Kan, adan kapadasak. Narigat ti sitwasyon ko, Lena. Diana. Iso ano mabalin? Diyak kaya da maitulad ka kanyak. Narigat ti makirelasyon iti adaanan iti pamilya. Kan, saan ko nga inayat ti nobyo? Kwarta na laeng ti kayat ko kan kwa na. Kinapudno na. Plano kon asinaan ti nobyo. Ta kayat kumuten ati mga barwanan, Lena. Ay, adakan ka dayta, Diana. Basta siyak, nabukalan ti desisyon ko. Praktikalan ti biyag ita. Iso ang makaamoditan. Ikari di kan to agri gatitisidong ko, Lena. Agbiag kakasla Rena. Itid ko kami nakasapulan. Kan agabang ang itipagnadam. Agyamanak, Densyo. Ngamjak may karya ka na yung ti panagdan nata. Tamo meten, ado na giti negosyo nga sa sikaswag. Wen, maawatak dayta. Iso nga ayos laeng, Densyo. Densyo, nasayata imay ka. Anday bakak. Anya tayo tahani. Masikugak.
Tanya ko mahita. Sana problema na ita. Ure aga na ka iti sa nga pulo. Kabayla ka suportaran. Anya? Aywanam maruti sikog mo. Tapno na salon ato tipas ngay mo nga anak ta. Kas nakaano lang iti maladaga ti apukok, Ben. Ang mita, dakulan. Dandan ni agiskwilan. Wen nga ron nanang. Mano natawon tinapalabas, manipod pinanawan tinana. Ang maging gata, di pa'y imay kinita, ti inanamay. Kahit kumustan ngay tirik naman ako, nakalipat kan. Wen nanang. Nabayagan na naaklon ko ti amin. Nailiwliwag kung tinaramin nila na kanyak. Una, rumbang laang anak ko. Sa nabalay, taadan anak mo. Nanang, kaya't ni Tata Kandro nga ipaabang ti may sa ektarya atalon na. Abangak na jay. Anya, ay kada nga raw pagabang mo, anak ko. Ang mga noon nangina mo ti abang. Masubot ko ti abang nanang. Basta mulaak iti ado. Sika, anak ko. Sapay lakuma, taag swerte kantaw, anak ko. Isumot lagayam asag paminsan kalangan nga umay dito'y dagos mi kadagiti anak ta. Tadapay sa bali ang babaim. Saan lagayam masisyak ti babaim, Densyo? Awan ti karbengam nga reklamo. Taimun una, anak karelasyon ko da Caroline ken Jenilyn sakbay adata. Anya? Iso adi mo pagimunan ida. Agpapada ti trato kada kayo. Pati allowance nga itid ko kada kayo ket agpapada amin. Densyo, duwa ti anak tan. Agbalbaliw ka kuman. Haway, kaya't mo na sinaan ka. Nagbalbaliw ha. Siyempre, sinaan kayo aminan a babay ti biyag ko. Kaya't ipamaysa akong ti atensyon ko iti original nga asawa. Ha? Iso adi mo sasawan ti kasta. Anay ko, agsakit man di baro. Danuman. Anyat mariknam. Maulawa ka. Kan marigata ng agangas. Diyak mawawatan. Tirik na ka. Mabit lang nga, Rod. Yalaan kay ti Danom. Diana, sa dino tayan mo. Ada ka kadipa iti sigo dadagus mo. Ay, nabayagan na pimanaw ki Jay, Lena. Tanabayag mo to na sinina ak tinobyo ki Jay. Apay, anit sa sanitam? Diana, awanan ni Densyo. Natayan. Anya? Kano pa'y? Anya di patay na? Naatake ti puso. Madamaitan ti panakalamay na iji balayda. Jak makapan iji ta mabutagak. Amangan no niya taramidan ta asawa na kanyak. Anya? Agad, kasano kayo ang kadagiti ubing? Jak kamu taramidag, friend. Awan na pulos ti imbati ni Densyo ang kwartami. Kanado pa'y gayam tanak na iti sabali a babae. Anya? Ay, friend, pumanong kalaangan dita syudad. Agawit ka ni di probinsya. Agrigat kayo lang dita. Sabay, ay na po, babasit pa lagi di anak mo. Kapilitan na kasta. Agsubliak lang iti asawa nga di probinsya, Diana. Pimanawan dagiti trak ng bunag iti inapit mo amula manakaw. Wala nang. Kaya't naranaak man ang tinangin na presyo ti imula katarong. Ay weng nga raw. Ay na. Ha, aduman na ti naglakwa manakaw. Aduman di kwartam. Wala na. Kaya't patsik aparabor ti apo ti amin a bendisyon na maaawat ko. Why, wala nakaw. Nayat unay ti Diyos, ta kinaasyan na tayo iti apo ko. Wala nang. Kanwan gayam. Nasao ni Tata Kandraw nga ilako na ti ababanga katalon na. Takasapulan da kano ti kwarta. Iso nga imbaga ka siya kung ti manggatang.
Ay ka, adakan ka, aday ta anak ka. Wow! Adan lugan tayo, tatang. Trakpay! Una na ka. Tapno da pangiluganan tayo kadagiti mulak. Ni, tatang, adan nagsarda nga tricycle iti batog tayo. Sino nga tada kita? Kumusta kayon, Ben? Lena, nakalagip ka mat. Anak mo dagita duang ubing? Wen, Ben, ngam natayan ti Amada. Tatang! At to yun ti pinaalam madanom. Iso ka din ti anak ta, Ben. Uwan, ni Girlie. Girlie anak. Agmano ka kaninanang mo? Anak ko, ay na, kumusta kan? Ay na, dakkel kagaya man. Ay na, nagpintas ka, anak ko. Shakti naman, anak ko. Kumusta kan? Apay nga itakalang agpakita ngay nanang. Sa di no tinagapwam. Kwa, napanak kami nagtrabaho ijay syudad, anak ko. Anak ko, ay wan, kakabsat mo dagito eh. Tinasayat. Umunag tayo pa dito balay. Napulot di tiruar. Di tayo nagtipagsaritaan tayo. Pimintasan ti balay tayo, Ben. Kan, adda pa'y gaya man lugan mo. Pimintas gaya man ti panagbiagyo di ti probinsya. Naasiwa na ti Diyos, Lena. Iso tinagapon namin dagiti aparabor. Kan kapumutan iti panagsalsalukag ko. Naku napay ni Nanang, nakagatang kapay kanon iti dagam. When? Pakawanan na kuma, Ben. Dakkel tinagbasulakan ka. Naaklon kunti pa ng panaw mo kada kami. Iso na bayagan na napakawan ka, Lena. Agyaman ako, Nay. No kasta, adda pa'y gundaway ko amang sulnit itinagkurangak kada kayo. Napakawan kan. Gamdya kon makisinubyan pa'y kan ka. Nabayagan na napukaw ti panagayat ko kan ka, Lena. Iso adi ka kumanmang namnama pa'y kanyak. Ben, No pamakawan, may paikukan ka. Angam no ti panagayat. Sorry. Ngam nabayagan anapukaw dayta. biyag ti tao. Uy, Marlene, asino si Kabit Vidi call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-aram kanya. Ay, di ka basta mamati iti bagaday dya lalaki, friend. Ang mga nupagay-ayaman na kalaang. Apay ayakas tati pa nagsasaungkin ni Kaloy, abi. Apay, di mo amo ayang aday mo ng asawa kan anak na? Wen, amok dayta, abi. Saan damat ka no ang nagkasar? Kan basol ka no di babae no apay ang nagsinada. Di mo amo tipod no kadagitang ibagbaga na. Basta ganad ka, tani. Kasla saan na mapagtalkan day dya akaloy. Ang mga nulukun na kantulaang. Saan mat siguro, abi? Di ka madanagan. Tadin tumapasamak dayta. Imawag itay ti sigud nga asawam kaloy. Apay kanungawan ititid mo asustento ti putot mo kankwana. Awan kwartak na nang. Nagsasarunot abak ko. Kan ibagayo man iti dayja babae. Tas saan nga umanawag kada kayo. No di na ko maimpanaw ti putot ko. Disyak ko ma timang suporta. Ngam impanaw naman kami. Iso nga suportaran na. Sige, tama pa na kon. Ang mga nururayan nakdagiti babarkada. Kat, papanamanan nga'y kaloy. Mapan kami ti may sa sugalan nanang. Bareng makatsamba akon. Tatang, si Mangput kamat gaya man. Wine, Marlene, anak ka. Alam na ito'y ugot ti kamutay.
Ta isuti si daing tayo. Wan tatang, kan naibos gaya mo ti bagas tayo. Maudin day to insaang ko. Kasta ka di anak ka. Alam nga ron tinabati abayad ti mais ka. Tay supay lang ti pagpalingkin. Wan tatang. Ay, umaw-awag manin ni Kaloy. Ah, hello? Hello Marlene, kumusta ka? Mayat-mat, si Kangay. Aping imawag ka. May iliwag kami ni ti boses mo. So may nawagan ka Marlene. Mabaling ka din nga agsarak tayong itong madamdama. Ah? Sa dino ka diti pagsarakan ta, Kaloy. Agsarak ta dita palengke, inton malpas ti biyahek Marlene. Katun agin nuray ta ijay. Kumusta ti trabaho nga inaplaya, Marlene? Mayat, abi. Mangrugi ako nga agtrabaho inton bigat. Malaka na saya at nga rod ano kasta. Wan, Kat, apay di ka pa agawid, Marlene? kwa, adapi uraya. Iso nga umuna kalatnan. Kasta ya. O sige nga rod, umuna akon. Sa dino ti papanan ka, Kaloy. Mapantamangan ni ti restaurant Marlene. Ang awan kwartak nga ibayad ko iti kanak. Saan ka matanagan? Tas siyak ti bahala keng ka. Agyaman nak nga rod Kaloy. Naimas gayam at talaga ti makan dito'y, Kaloy. Iso anangiin naman ti bayad na. Wan Marlene, damong ka diti mga niti kastoy nga panganan? Wan, pasaray turo-turo lang amin ti pangpanganan likin ni tatang. Kasta ka di? Marlene, kasano nga aklunan na ka din. Nabiit ka pa'y matlaang nagarong kanya. Apay, di na ka di kayat Marlene. Pagduha-duhan na ka di pa lang. Saan matakas ta? Ngam kayat ka pa'y ama-am mo anay bang. Isumod lang ti turong na. Amok akayat na. So saan ka madanagan? Taay-ayatin ka la unay-unay. Alakat no kasta. Un ang harod. Sung bata kon ti panagayat mo. Oh, yes! Agyawan ak Marlene. Datang arutan na. Un, Kaloy. Kaloy, asino tinakita ka babaya kadwam ita ije palengke? Kabarbaro nubiak nanang. Apa ya? Ay na, sigurado ka, asaan nakapadpada man ng JX mo dayta? Saan? Naidumduma ti ugali day jay babae. Nakita yun nanang. Nasingpot day jay. Rumbang lang, tadjakon kayat ti sakit ti ulaw, Kaloy. Wen nanang. Kumusta nga iti pagtrabaho Marlene anak ko? Nasaya at matatang. Naanos ti boss mi. Kan libre pa iti kanin mi. Alake, nagsaya at ano kasta? Wen tatang. Oh, apay anak karubat kayo. Kat nasapa pa'y mat. Masabak anak ko. Tapno sa anak manin ang maabutan ti tudo ijatalon. Kasta ka di tatang. Alaan nyo nga ruday ito nabati ang mais. Tamiriendaan yun to ijay garden, tatang. Ay, uwan man nga rod anak ko. Apay akasla narabyan ka uni ang nagawid iti na minsan, Marlene? Wen abi, tawan nga minen nagluganak. Naimbag tadan ni Kaloy anak kiluganak. Marlene, agpudno ka man kanya. Ni ka di Kaloy ti inuray mo iji palengke itay malam? Kasla makadlawa ko na. Wen abi, pasensya kan tasaan ko nga imbaga adagos kan ka. No kasta, da kayo ni iti dayja Kaloy? Wen abi. Ala, umaw-awag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene. Apay nga nagbayag mo ang sumbatan ti awag ko. Kwa, medyo busy ak ngamin dito'y trabaho, Kaloy. Sorry. Kasta ka di? Mabalingag sarak tamanin to nadandama? Ay, kwa. Ang mga noadupay ngamin ti aramidak dito'y pagtrab-trabaho. Mabalin ka di nga inton maminsanan? Ito ti kayat ko Marlene. Anya tinapatpatikin ka. Dahil ta trabaho, munos siya kanubyom. Kwa.
Amangan ngamin no ikatandak iti trabaho. Nobyo nak, Marlene. Iso nga naskin lang asyak titong palam. Kaloy, mabalin ka di nga inton malpas lang nga rodan ti trabaho. Sa tanto agsara. Sige nga, Rod, Marlene. Sukunan ka di takalpasan ti biyahek. Sige, Kaloy. Sa dino a lugar daytoy, Kaloy. Sa anak a familiar iti daytoy a lugar, Basta sumurot ka kanyak, Marlene. Apay, awan ka ti panagtalak mo kanya ka nobyom? Damat kit di. Mala, bumaba ka. Ha? Agoray ka. Inuman ka di dayta. Wan Marlene, birthday nga minti barkadak. Makiatindar ta. Pasensya kan, Kaloy. Ngampulos asa anak nga umununag iti inuman. Umay kakit din. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ka, Marlene. Uy, Marlene. Apya kasla tumaytayab ti panunot mo. Ay, awan, Abi. Nabanugak la siguro. Ni, madlaw ama ditirik na ma. Maululawak. Kasla makabakbakwarak. Anya, ay, tinasayaat. Mabantalangin ni J-Clinic. Kuyugan ka, Marlene. Marlene, masikug ka magkayam. Wan nga rod, Abi. Asino nga iti ama ti sikug mo? Ni Kadi Kaloy? Wan, Abi. Ay, sus. Ape nga ngayon tulok mo. Diyak pagarupan na kastoy ti pagpanag. Kalpasan day ti Arabia pa nagkuyog mikin ni Kaloy. Amo ka din ni Kaloy ama sikug ka? Diyak pa imbagbaga, Abi. Ibagam atap no maamuan na. Ay, awagam itan. Tay pakaamong ti kasasaad mo. Apay, anya ti baga, Marlene. Masikuga, Kaloy. Kasi ka ti ama to'y inawat. Anya? Sigurado ka kadingas siyak? Apingay akas na ti sungbat mo. Kasi ka laang matinobyo ka kasininarak ko. Alalala. Wanan. Kat anya nga rod ti pagdanagam no masigug ka. Takdaram ti sikog ko, Kaloy. Duwata makisarita kinitatang ko. Day talang gaya. Malawan. Umayak yung tunbi ka ti balayo. Urayan dak ijay. Rabiin. Ngam awan pa'y mat tinubyo manakaw. Kura man no umay ita. Wan nga rod, tatang. Ngamurayin tayo lahat na. Amangan numadama pa iti biyahe na. At dala siguro nakataktakan na, tatang. Tao ba? Umayak man! Ha? Ada magpukpuk kaw alalaki, anak kaw. Ni Kaloy dayjay, tatang. Napaingay. Kasla na bartik, Mike. Mabiit lang ang tatang. Inaksabten di tarwar. Anya kameten, Kaloy. Apay ang nagbartek kang imay dito'y balay mi. Kababain kin ni tatang. Awan day ta, bayin-bayin ganyak, Marlene. Apay at dadagas sa'yo ti day ta. Tinapatag imayak. Tao may ko kasaritan ni tatang mo. Ala, mapantangarudan iti ayan ni tatang. Naimbaga Rabio, tata. Siyak ni Kaloy. Siyak ti akin putot iti sikog ni Marlene nga anak tiyo. Anya? No kasta? Masikog ka, Marlene? Wan, tatang. Pakawanan da kami kuman. No kasta? Anya nga iti plano nga ramidan barap? Saan kayo madanagan, tata? Tatakdirak ti putot ko ito na kayo. No kasta ka raw. Nasaysaya at no agkasar kayon iti kabiitan na panawan.
Umanamong kakadiiti ko na ni tatang ko, Kaloy. Kano, kasta ti ko nanay. Edi, iso ati matong pa. Iso, ti masuro. Kalangarod. Ibagam kadagiti dadakkel mo tagkalay sa kayon kin ni Marlene nga anak ko. Iti kabitan a panawan baraw. Wanda dawan, wan. Ariglado. Nanang, masikugan tinubyak. Kat ko na tayo amana amasahapol nga agkasar kamin iti kabitan na panawan. Dayta katikon kunakken kakaloy. Nagaramid ka man iti sakit ti ulo kon. Ay nananang, saan kayo kadi nga agungan? Awan maramidan yun at analpasin ti amin. Sakit ti ulo at talaga ti papay mo. Kahit kano nga rod ti plano ya pa nagkasar. Iso nga rin mapantay di balay tinubyak. Tapag sasaritahan tayo dayta. No kaano ti kasar. Anya! Kahit isaganaam nga rod dayta. Tas ikamot tinagaramid iti dayta parikot mo. Diyak ka ba ilan nanang? Masapol kulat tamot at itulong nyo. Kundi karit ka nga agkasaraw ang maggayam usaram. Kumusta kan ngay Marlene? Dakkel mo tanda sikog mo? Nasaya at latamat, abi. When ata manumat ka na bulan. Umadanin ti kasaryo iti nobyom. Nakitam ka din ti ina ni Kaloy? When friend, istrikto ti inana. Ngam awan maaramida. At daditan. Ay kat anusam Anyat amom, ang mga nula nga na lang distrikto ngam kinapuno na. Nasingpet gayam. Sapay la kumaa, friend. Apay, sa dino tayan ti asawa Marlene. Kanayon nga awan, kat kabulanam itan. Diyak nga rod ang mutatang. Saan ko ang makontak? Sapay ang saksakit ang tityan ko. Ang anak agsamatan. Ay na, makapadanag kamot anak ko. Anay ko, Ah, ang sakit man ang tatang. ay, Ang sasarunog di pa ang sakit na. alaala ka raw. Mapantang nga rin di hospital anak ko. Tatang, awan ka di pa ilan ni Kaloy. Awan pa'y mo't anak ko. Nakapas nga ikan. Ngumawan pa'y laeng bag. Hello Marlene, kumusta ka friend? Ay, naimbag nga oras yu tata. Ay, kastamot balasang ko. Agyaman nak, friend, na nakapasyar ka. Saan mo ka di ang nakita ni Kaloy di Tarwar? Nalabasak mo ti Deji Tersena nga gininom. Kadwa na dagiti barkada na. Apay, di na pa'y amu aya naganakkan. Saan pa'y nga ron? Aw-awagak pa'y laidi namin sa nakalman. Ngam saan na asungsungbatan ti cellphone na. Saan ngamin anagaw-awin? Anya? Di na kunaan na napatpatag dagiti barkada na ngamda kayo nga agina. Mas daawak mo iti dayja tao. Paliwawon sa mo dayja anak asawa am anak ko. Anya tararamidam ngay. Naganak ka nun di asawam nga mada ka mulatan dito'y balay kaloy. Masadutak na nang. Kan kabailan na dayjay. At damon ni tatang na akadwa na. Ay na, nagalas ka ti kasta pa nagpampanunot mon kaloy. Saan ka ngagbalbalew? Mapan ka kidain, tayong kamat kitaan di putot mo. Ing kapatanggadan di asawam. Inton rabi inton nga mapanak na nang. Maturugak pa. Nasakit ti ulo. Aping itaka lang ang Kaloy. Oh, di ka kumamot ka nagungat ah. Tado nga min tinaramid ko. Iso adyak nakaawid. Sana bale. At damod ni tata nga kadwam ditoy. Anya? Kano na ko na ni Abi nga inom tar aramidam idinakita na ka? Ah? San mat ah? Patpatyam tumat amin ama idanon kan ka. Ulbod na jagayim mo. Hello? Hello, Nanang. Adda ka din ni Kaloy dita. Nay, awam mat Marlene. Sana nagawa-awid. Apay, awan di ta aya. Awan nga rod, Nanang. Saan anagaw-awid? Kat awan ka nun, min. Kan saan ko pa'y amawagan? Ay kat, diyak amuan o sa dino ti ayan na ita.
Ang bayam tawagak no madamdama balasang ko. Alaman nga rod, nanang. Agyaman na. Apay nga itakala ang asumangpet kaloy. Talaga ka di akas tamlatan iti agnanayon? Saan ka man na sumanaw? Kaya't bunsamot ti malipak. Kaba ilang nga aramidan ti kasta kanya. Kabailak no di ka pala sumardeng nga sumanaw. Maglablabas kang kaloy. Nito! Kaloy! Kasta di rumbanggeng ka, bungangira nga asawa. Wanawak man langan, makapawan kamat itigalas! Ala, apay taro pa Marlin. Limitan mat. Kinabilnak ni kaloy iti rabi abi. Nabaratak ngamin. Anya? Kat, amo ni tatang mo tikas tangar aramidin ta asawam kan ka? Saan? Tamangan no ang kinabilda. Ay na, apay ngamin ani kaloy ti kinayat mo. Binagaan ka ngamin idi. Awanan maaramida kapi. Nalpasan ti amin. Nalabas man ti babauik. Ngamsana na may subli ti amin. Ay natapno amom. Kabkabilan matlaang ni kaloy ti sigud nga asawa na idi. Isa pinanawan da takas ti ugali na. Abi, Kat, anya ti planom ita? jak pa'y amo. Nonya tinaskan nga aramida kita. Marlene! Aba sa masungsungbadan daw ka, ha? Apay ngagpukpuk kaw kakalag. Kitrabein! Naturugan ni Marlene. Ayan na dagita ginaktatang. Irwalayo! Nakaturog dan. Anya ti problema? Apay ngagpukpuk kaw ka. Apay saan mo sumbatan na gitawag ko ka? Ada ka din sa balim, ha? Ha? Di mo amo tilaw-lawat ng kaloy. Saan apod no ti bagbagam? Pumanaw ka dito'y. Kadi kan ag subsublipay. Ay, sigurado ka di? Akabayalam no, anak Marin. Kabailan mo ti agbyag iti anak ko. Nga uray awan ka. Iso adi kan ang pakita ka na kami. Marlene, anak ko. Sigurado ka ka din itinagbalin a desisyon mo. Ngay sinamon ta asawam. Wan tatang, nasaysaya at nga agsina kami. Takanayon nakmatladang ran. Amangan ket dinupati ti anak ko kat dangran nan. Ala, di ka madanagan. Taging gat ka ba ilang, tumulong ak. Para iti kasapulan ti apo ka. Agyaman ak tatang. Ne, adawag mo anak ko. Ninanang mat. Hello, Nanang. Hello Marlene, ay namay ka dito Morgue. Natayan ka na ka. Anya, apay. Anyat napasamakan ko na, Nanang. Natake. Anya. Marlene, dua tawanan ang nabalo ka. Awan ka din plano makirelasyon manen? Narigat ti agsao iti patapos ako na da, friend. Diyak kumakayatan. Ngam adamot ngamin agar-aram kanya. Kat kasla magusto ak ti ugali na. Padak matlaabalo. Anya? Ne, kita ama friend. Kilati sa mga imbag ti ugali na. Tapno saan ka manan ang mailawan? Narigatan. One friend. Kaiskwela ak iti high school. Iso ak kabisadok ti ugali na. Nasingpet. Sigodan ang nagar-aram kanyak day dyan. Ay, kasta aya. Kat adakan ka, friend. Ubing ka pa'y mat. Kan karbangam ti paayat, kan agayat manen. Marlene, agkasarta ko man. Sika no kayat na kon nga ikalay sa Robert. Napanagnak akon ti kinapod nung kanyak. Iso sige. Umanugot ako no kasta ti kayat mo. O sige, pagsasaritaan tayo nga rudin ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasara ka.
Uwan, tatang. Umayon mga dagiti trabahador. Ay na, danda ni Malpasan tinagdak kila balayok ni Marlene. Agyaman akbarok ha. Nakasingsingpot ka unay iti anak ko, ken iti apo ko. Patpatgak namin idang agpatpada, tatang. Ay na, baragsakan para iti anak ko. Ngamin, mapadasan na lang ang dagragsak. Kan maipatag iti husto. Kinapudno na baraw. Kadayon ko nga ikarkararag na iti Diyos. Asapay kuma. Tamasarakan ni Marlene ti mangipatagkin ko na. Iso nga agyamanak. Tadimteng kay ti biyag dagiti agina baraw. Talaga siguro matanda kami tinaikari para iti tunggal maysa, tatang. No adda panubo kapag daldalanam ita, di kag sarimadeng, tumakder ka kat ituloy mo timagna, tamakadanon kan tulat ta iti lugar, aparakan ka. Ala gagayam di tamanan, tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. Niya po Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Biyag, di tao. Kumusta ti biyag, Manong Waldo? Italaang manan ang nagawid kayo dito lugar tayo. Mayalat tamag ading ko. Nagaburmagayam ni Kiara nga anak mo. Wan, Manong. 2 taon nan iti abroad. Diyak ko mapalubusan. Nga mawanan ti maaramidak. Takurang ngamin ti masusweldo na kas katulong dito lugar tayo. Nang runa kat agad adal ti 2 akabsat na. Saan da kayo kumapinanawan ti amada? Adda kumati katulungam ita. Ay, diakon namnamaan nga agsublipay ti asawak, Manong. Nabayagan apan awan, sipod pinanawan na kami kadagiti umping. Bareng ni Kiara ti mangyaon kada kayo itirigat. Maasyanak nga rod kan kwa na, Manong. Isupayon ti aggastos para iti panagadal dagiti kakabsat na. Uray saan namat nga obligasyon. May salaang ti kayat asawon da ita ading ko. Napatag kayo a pamilya na kengkwana. Adda ka di impawit ni Manang Kiarang allowance mi, nanang? Uri siyak nanang, kasapulak mo ti kwarta. Kaanoin nalayo mo ti si bubukal nga alawan siyo itinaudi a panagpawit na anak ko. Anyangay ka nagadumot a paggastusan mi. Iteksyo nga minin, nanang. Ibagayo tagpawit adagos. Saan mo't akas karina nga agpawit ni manang yo? No awan pa'y ti sweldo na. Dakkel ti sweldo na iti abroad, saan ka di nanang? No adaman mabati. Para mo't itibaki na Sursurwan nyo nga minti agtipid. Tapno saan tayo nga agkaratawat kini manang yo? Narigat ti trabaho na iti abroad, anak ko. No kaya't yung makaadal kami, nanang, itidyo ti kwarta kasapulan may. Sa nakastaan agado ti bagbagayo tunggal agdawat kami. Ala, to'y tangdan ko laangan anaglabat ti gastusan nyo. Ni, agdamot kayam kwarta kat. Ala, ito yung adagos na nanang. Adda nakakita kan Maylin nga anak mo, Marisyuneng. Adda ka no kahulhulding hands na. Anya, Kasta mo tinangag ko pagsasaritaan dagiti ka aruba mi. awan mo't nadakdakamat na kanya kanopyo na mare. Kat amang ano inlimod na kan ka Amumatan dagiti ubing ita. Tidamag ko pa'y kat mapan iti boarding house jay lalaki. Anya, ay nas ka na makasaritak ni Maylin nga anak ko. Alamaray, sayang mati kwarta nga ipaw-paw it ni manang da. No di da iga-dagadal. Dahit ang arut kat mare. Ay napasensya kan ano na idanon ko kan kadayta.
Kaya't ko lang amin ama amuamot Awan intensyon ko amang padakas iti anak mo. Panangisakit araramidag. Okay lang, Mari Lilia. Dakkel at tulong dayta para kanyak. Jak ida mabantayan na kanayon. Taamumot, Mare. Makumikumak ang makipurpur diya. Asino ti lalaki akaholding hands mo? Nobyom ka de. Ni, asino mo tinakadamagan nyo iti dayta nanang? Saan ka di atibilin mi kan manang yo? Katliklikan nyo pa iti kakastabanag. Saan adakas ti makirelasyon? Ngamlepasan nyo kumapay ati panagadal yo, anak ko. Aday takay manan. Ikanyo mo't iti importansya ti rigat ti kabsat yo, ijebalasiw taaw. Tapnawanan ti adu asao, agikata kun agiskwela nanang. Anya, Masikuga kun, isong agikata kun. anya, ay dinak manrabagan iti kasta anak ko. Pudno matibagbagak, agikata kun, tagdan na kami itinubyo. Agpanunot ka man anaimbag anak ko. Saan analaka ti kasta pampanunutam? Nakapagdesisyon na kun. Iso abaybay andak kuman nanang. Nakapagsarita kayo ka din itanak mo, Maray. Juan Mare, Kat, anya nga iti kunana. masikukan ni Maylin Mare. Agikatan iti panagadal na. Tagdan na da kanon iti nobyo na. Aniya, Basol ko, Mare. Saan ko nabantayan ti anak ko? may namare. Di mo pa basulan ti bagim. Amok no kasano ti panang bagbagam ija anak mo. Talaga la siguro asaan tayo ang makontrol amin nagaraw dagiti anak tayo, Mare. Tsaka muna niya ti rumbang aramidag, Mare. Ang sakit pa yan ti ulok ngagpampanulo. Basol ko, Mare. Ay na, Mare, pangaasim. Patib karam ti pakinakim mo. Di mo pa basulan ti bagim. Saan mo mata nagayatan ti kasta na pasamak? Anya ngay ka nagilimad-mat nga rugkan ka. Rumwar kamin itinobyok nanang. Imay milangin nala ti gamit ko. Sigurado ka di ti dayta desisyon mo, anak ko. Nanang. Da kayon ti makamu amang ipalawag ka ni Manang Kiara. Malading itan lakit ni daychay numaamuan na ti kastang inaramid mo, anak ko. Amumat ati kayat na, kat makagraduar kayo. Tapno saan kay nga agpapada nga awan din alpas na. Saan siguro akas tatigasat ko, ha? Sige, mapana kon. Itay pa nga gururay tinobyo ki Jerwar. Maylin, anak ko. Tulungan na ko, Manong Waldo. Hanggat napasamak aya. Pimanaon ni Maylin, Manong. Diyaga muna niya tirumbang nga aramid. Anya. Apay mo ta pinalubusan mapumana. Ipilit na ti kayat na, Manong. Diyakon nalapdaan. Ang mumati ugali ti anak ko. Noan niya ti kayat na, iso ti matungpal. 22 na pay lang yung kastanti naramig na. Sayang, Manong. Mano atawan laangan kat makalpasan iti kolehiyo. Pag naidanda ka nung nga itinubyo na. Agabang dakano. Andyan ti kasta mapaspasamak. Marigirigat tayo lang arudain. Kasta pa tinapasamak. Diyaka mono kasano nga ibag akinikiara ti amin, Manong. Sigurado amadismaya day chay. Takas la nabali wala dagiti sakripisyo na. Ibagamlatan ti pudno keng kuana ading kaw. Rumbang amaamuan na ti kasta na pasamak. Di ka agilimag keng kuana. Anyat orasan, Peter. Awan ka di ti planom asumra kaya pagadalan nyo ita. Magikataon nanang. Anya, taapay mo't. Pagsaka kiti 5 subject. Masaduta ko nga gadal. Diyak mo't lang makapasa. Ay unay mo't-en. Apay ngamin adi mo tinarimaan tinagadal. Yalang-alang mun sa mga ngamin tag-eskwela.
Di kan sama nga min agri-ripaso anak ko. Masadot akid nga agripripaso. Nasakit ti ulo. Amo yumot anang ato ti arapaap ni manang yu ti ara para kada kayo. Iso ang nagdesisyon ang nag-abroad, tapno matulungan na kamang paadal kada kayo. Nagrigat nga rod nanang. Kankas jay lang arudan ti inaramid ni manang mumaylin. Agikat ka ba't? Di kay masayangan iti sakripisyo ni manang yu para kada kayo. Saan mo't nga kurkurang? Tunggal ag sweldo kat pawitan na kayo iti alawansyo. Iso may tagdisnudo amang mangta di ti kwarta. Gaputa ay ayaten da kayo ni manang yu. Ti kayat nakat makaadal kayo. Tapno saan kay amarigatan nga agsapol iti natalged at trabaho yun to. Basta gikatakon, nanang. Hello, Kiara anak ko. Kumusta kan dita abroad? Nasayaan mo't nanang. Ipawid kon ti kwarta apang matrikula dagiti kakabsat ko, nanang. Ay, kuha anak ko. Ay na, una yan aya. Apay nanang, adda ka di parikot. Saanan nga agad adal dagiti kakabsat mo anak ko. Anya? Apay ka no, nanang. Kurang ka di ti maipawpawid ko a kwarta kadakwada. Saan anak ko? Saan aday tati parikot? Anya ngay nga rod, nanang. Apay ngay, kat manula atawanan ti urayan, makalpasdan iti kolehiyo. Diya ko nagilimod kan ka anak ko. Masikoog ni Maylin. Nakilive-in itinupyo na. Nimot Peter. Nagikat iti panagadal na. Taado ti bagsak na. Nagikat dahan ngagpadpada. Anya? Pasensya ka na anak ko. Diyak kaya't ngagparikot ka. Iso nga inuray ko ti awag mo. Mabalin ka di ama kasaritak ida, nanang. Di da kaya't anak ko. Siya kan o ti makaamong agpalawagan ka. Nalabit. Mabuteng kan mabainda. Una yan. Kunakla no mapaglepas ko dagiti kakabsat ko. Ngam saan ba't gayam? Sayang dagiti arapaap ko para kadakwada, nanang. Huwag nga rodan ako. Sinayang dati napintas nga oportunidad da nga agiskwela. Dakkel mo gayam ti patpatakder ni Kiara abalay na ading ka. Danda ni malpasan. Huwag manong. 2 taon mo't tinapalabas sipod nagikat dagiti kakapsat na. Iso at ilaangan balay na ngay patpatakder na ti papapanan ti kwarta na. Huwag gayam. Kumusta ba tanda Maylin kan Peter? Dakbatan ida makikita. Imawag ni Maylin idi na minsan, manong. Masakit ka no ti anak na. Iso ang nagkid daw iti kwarta. At nakanumot ti sadsadot ti nakiasawaan na. Anya? Ni Peter, at damutan ijay sentro. Ijay ang makipurpur diya. Ay, kaasi da mo nga rod ah. Di danto mga min tinarimaan tinagiskwela. Wan nga rod, manong. Ayam sa bagay, uray saan daan nakalpas. Nulakit di ta na diskarte kan nagagandang agtrabaho. At ang tulat ta siguro ma, ti swerte adumteng katakwada, kabagay. Hello, manang? Nabasak ti chat mo kanya. An-anom ti kwarta, Maylin. Awanan pagbayad mi iti abang mi, manang. Nilakay mo ngay. Kwa, pa-extra lang iti trabaho na. Awan pa yung panggatas kan pangdaya por ti anak mi. Dayta ngamin. Tainun unam tinagpasikong. Manang, alan kimutungak pa yun. Kurang ti may papaunag mi nga gina. Ala, urayam ti ipawik ko. Ay na, agyaman ak manang. Pasensya kan si katin message ko. Awan nga may amok nga asit kan. Si kalaang. Oh, Peter. Aping ay may kaditi boarding house mi.
Ang mga noda kwartam amabalin amabulod manang. Ay pasensya kan nga magpada tala ang awan kwartana. Di mawatak tupay kini manang Kiara. No kasta? Nang tid ni manang Kiara king ka? Wen, nawadwad mo't basit ati insend na kanyak. Idawatan nak mga ro. Si ka na. Mamin anumot lati mga message kan kuha na ngay. Sige nga ron. Ay, naungot ngamin ni boss may. Jak maanusan. Iso nagikatak iti trabaho ko na. Mala, rumor kan diti boarding house mi. Amangan no makita na kati asawak. Amangan no atapon na nga inikan ka iti kwarta. Ungtan nak tumanon. Pasensya ka no saan ko ang na-replyan adagos ti message mo, Peter, ading ko. Madama nga ming ti trabaho kitay. Okay lang, manang. Kumusta ka matan? Manang, kasapulak ti kwarta. An-anuam ti kwarta? Di mo kunaan ang mga sawa ka matan. Saan manang? Nagikatak kami nito trabaho. Kit kasapulak ti kwarta. Tapno maka-applyak iti sa balay. Mano, ti ka sa pulam? Numano ti kabalam nga ipawit. Isulatan manang. Sige. I-text ko to no kaano nga ipawit ko. Ano sam ti aguray, taawan pa'y sweldo, ading ko. Dandanin malpas ti balay ni Kiara nga anak mo, Maris yun ay. Wan, mare. Numalpas dayjay, di ijay kan nga agnaad. Depende mare. Saan anapudot ijay, mare? At dapay balkoni na. Noan niya ti ibagan ni Kiara, iso ti matungpal, mare. Ngamin, nagregrigatan na mutpi man na dya balay. Bunga ti bambanog na ijay abroad. Naimbagkan ka, mare. Nadiskarte ti anak mo. Saan mat nga amin, mare? Tadasad-sadot jay duwa nga anak ko. Ay, Wan. Kumusta mo tan ngay damaylin kan Peter? Di dan sa mo nagawawi din. Di da kayat ti agawid, mare. Ag-message na lang kanyak no kasapulan dati kwarta. Ngam limlim itarak ti ititid ko tapno saan da nga agruam. Ay, sinayang dati gundaway da idean niya. Nagaasat da kumakit di ta danimanang da amang paadal kadakwada. Ngam sa bali mo tinong unada. Pudno ta ibagbagada. Ada tayo mo laang ti mga aramid itigas at tayo mare. Wan, mare. Pudno launay dayta. Kasla si Mardang magdag iti trabahador. Amang ipatpatak dir iti balay ni Kiara. Wan, manong, takurang ti kwarta. Awan pa'y matpawit ni Kiara. Jay pang allowance ko laang pa iti ipaw-pawit na. Ha? Apay nga? Di namat ibaga no apay, manong. Apay nga ta. Unaw, ang mga nodamutin sa bali apaw-pawitan na. Ha? Ay, day tatijak amo. Kasaritak to no umawag. Saan na pa'y ngamin ana-replyan ti message ko kunkwana? Basit sa mo lati ilipas gan. Dandanin malpas ti balay na. Wan nga rod, manong. Numalpas kat agawid mo't kuman. Nabayagan nga agpaiso ija broda. Wan, manong. Kailiw ko una yun ti anak ko. Apay awan pa'y nobyo na. Awan mo ti bagbaga na, manong. Sapay kumaat na makasapul mo tin iti pakiasawaan na. Tapos saan nga agbakbakit abalasang. No kasta, nangipawit ka iti kwarta kadag iti kakabsat mo, anak ko. Wala nang, saan laang anam na minsan. Kasapulan da ka nung amin. Mawag damot la kanyak. Nagdawat da iti kwarta. Anya, pinawitak lang arot idan nanang. Di mo itad amin adawaten da. Tapno saan da nga agruam, anak ko. Amok apanagayat mo da ita kadag iti kakabsat mo. Ngam amangan no mairwam da. Saan damot ngamin at inungpal ti karidaken ka. Nga agturpos da iti panagadal da. Nanang, Saan dan nga ubing? Kabailan dan tagtrabaho. Saan mo nga obligasyon timang biag kadakwada? Saan ko idaadadadaulan ken ka?
Ngam kayat kula amasursuro damat ti tumakder iti bukod da asaka. Kentap no maamiris da dagiti biddot a desisyon da, anak ko. Imayak tada napatag nga ibagak kada kayo, nanang. Anya day ta, anak ko. Anya timpul-pulong yo kani Manang Kiara aya. Apay akas dyan mo tanti bagbaga na kanyak. Dinak pa yun ikan iti kwarta. Ala, Jack Ilibak. Siya tinangibagakan manang yo. Alimitaran nati itid na kwarta kada kayo kan Peter. Ngamin, dadakkel kayon. At dapayan asawam. Narigat mo't no ipanamnamayo amin kin ni manang yo ti kasapulan yo. Kat kasano nga ruditan ngay. Awanan may bayad may iti abang kan may gatang iti makan. Laglagi po nyo asaan a responsibilidad ti kabsat yo, ti mang palamot kada kayo. Di kay laagbain apadagsen kan kuana. Kitain nyo ti balay na. Saanan amalmalpas, gapo iti kadadawat yo kan kuana. Ti kayat yo, da kayo lang tagnumar iti pagrigrigatan ni Manang. Ay na anak ko, saan ko apaginteresan ti kwarta ti kabsat yo. Uray piso sa anak adimawat kan kuana. Amuyo da ita. Ikarkarigatak ti makipurdiya para iti bagik. Tapno makaurnong met ni manang yo para iti bagina. Tapno saan tayo nga agpapada iti kasasaan. Iso apang nga asim. Tadinak pagpanunutan iti dakas, anak ko. Surwan nyo kumatag sa lukag para iti masakbayan nyo. Di kay mang namnama iti kapsat yo. Maasi kayo kumakenkwana, anak ko. Nakitam ka de, ti-insend ko a picture ti balay mo, anak ko. Wala nang, ayaman nak ititulong yo kanya. Nalpas matlaang ti balay ko. Kanong arod nga agawid ka, anak ko. Inton umay abulan, nanang. O sige, rugyak nga rod ti agdalos iti balay mo. Tapno na dalos no agawid ka, anak ko. Da kayo ti makaamu, nanang. Ngam kitain nyo, tadi kay unay agban, no? Ta saan mat aras data. Wen, anak ko. Anyo tararamido nyo dito, mana? Nagsina kamin iti nobyo kading ko. Anya? Mabalin ka di aditi boarding house mo pay lang ti pagnagdan mi iti anak ko. Saan mabalin Sa anak ba't lang nakabayad iti abang ko? Urayak lang ang papanawon dak ti landlidi may. Sa dino nga rudan ti papanan tayo, Peter. Magawid ka nun ni Manang Kiara inton Sabado. Adda ni Nanang Ijay. Sigurado asugsugan naman ni Manang nukwa. Ni Manang Kiara mo't ti masurot. Kasarita tanto ti kapsat ta. Numakaungat ngay ni Nanang. Anya ko matipagungtan na ngay. Manulaang matigastos na kadata iti. Awan rumbang apagdanaga, Manang. Ayan ka din ni Manang Kiara, Nanang. Sa ludsudot kumakenkwana no mabaling nga agnaad kami iti balay na. Ha? Tinobyom ngay. Nagsina kamin. Uray ni Peter, agsublin dito lugar tayo. Kasarita mi ni Manang Kiara. Ha? Pangaasiyo di man sugsugan ti kabsat mi, Nanang. Maasi kayo kada kami. Saan kumitkat asug-sugsugan ni manang yo, anak ko? Kan may sa, basol yun no apay akas ti tinagbanagan ti biyag mi kan ni Peter. Jack maguston ti kasta pa nagsasaong kinina ng Maylin. Ha? Manang. Nagalasmat ti kasta pa nagsasaumon iti inatayo. Awan respetong Maylin. Nasaya at tadakan, Peter. Agsasarita tayo man, anaimbag. Pasensya ka ni tikas di pa nagsasaok kitay, Manang. Kasanumot ngamin. Sugsugsugan na ka ni Nanang. Anya timpulong ni Nanang kan ka, Manang. Ang mga no, ninay-nayunan naman ang istorya na. Da kayo adwa ti ayan ti parikot. Apay nga ipasayo ka, Nanang. At daw gali ni Nanang adimo ammo, idi nagabrod ka, Manang. Pangaasiyo tadiyo padaksan ni Nanang. Anya aklase ti panagpampanunot ti adda kada kayo. Tapno ibagak kada kayo. Uray 5 aduling saan adimaw dawat ni Nanang kanyak. Ket no anyaman ti kasasaad yo ita.
Saan nyo nga ipabasol iti sabali? Sakbay ang nagabrudak. Nagtutulagan tayo nga agturpos kayo iti kolehiyo. Ngaman niya tinaramid yo. Itata kinuntra ni nanang ti panagdawat yo iti kwarta kanya. Gurain yun. Managing bubukod kayo. Mismo nga inatayo. Ng pagpanunutan nyo iti saan anasayaan. Manang, Amom kadino kasano ti panagsangit ni nanang tunggal umawag kanyak. Idi nagpasikog ka, ha, Maylin? Ti kayat ni nanang, kat surwan nyo ti tumakder iti bukod yo asaka. Saan nyo anamnamaan ti mait-itad akwarta kada kayo? Ita, saan ko nga obligasyon ti mang sustento kada kayo? No aramidag dayta, kasano ang makasuro kayo? Ken kasanumat ti masakbayak? Awanan agpapada tayon amarigatan no kasta ti mindset yo. Iso nga agnakam kayo kuman. Saan la ati bagbagiyo ti pampanunutan nyo? Agnaed kayo dito'y daan abalay. Tada kami kin ni nanang ti agnaed iti balay ko. Manang, di mi ka di mabalinti makipagnaid ka na kayo? Saan? Tapno makasuro kayo at tumakder iti bukod yo asaka. Basta ni nanang laeng ti kadwak di tabalay ko. Jakon ka ba lang ti kastoy, Peter? Nadagsan unay ti trabaho dito garden. Kung saan nakatulungan, awanti ka nun tayo iti anak mo manang. Iso nga ganos ta, ah. No tinong palta siguro ti karita ken ni Manang asay sayaatan ta ti panagadal ta. No saan ta kumaasinayang ti sakripisyo da ken nanang. Mayat siguro matibiyag ta ita. Adda kumamat dakkel abalay ta akas ken ni Manang. Nanyangay nga ron. Kitkastoy mo tabiyag ti pinili ta manang. Takderan ta, ah. Tapno awanti makuna ti tattao kada ta. Nang runa dananang ken manang kyara. Ay, ala. Ituloy ta nga ron tararamidan ta ading. Ikam iti importansya ti sakripisyo ti kabsat mo ken ka. Ket bigbigam nga utang mo na imbag anakam day taken kwa na, saan ket amang gundaway ka. Ala gagayam ditan ti nagpatinggaan day nga istorya dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Awan manin tay kabarbaro a sapatos ni tatang. Rimor ka di manin ni tatang Joey. Awan mo titi si Mang Petak manang ninita. Di mo tin matatao dito'y balay. Napigsapay mo ngamin ni tatang. Iso ka na yun arumwar. Uray kita intun agawid. At damanin babae akadwana. Kunam ata napigsapay. Kung adapay kortana manang. Kasano? Uto-utumot ni tatang. Nalakaalukwan dagiti babae asadot kan rupat kwarta. Awan lat ammukon manang. Into nagawid. Zero balance marin ti pitakanan. Sipod pimusay ni nanang. Kastan ti ugali ni tatang. No babae ti pagsasaritaan at akwarta na. Ngam no bagas kan masida dito'y balay. Saan ang makagatang? Unay kanto nyo. Di mo matimbagbagang at nagayam kaduam dito'y balay mo. Ay, kwa Gwen. Kakabsat ko dagita. Ay ha? Un. Da ading ninita ken ading Joey dagita. Ubing mat nga adayo tilangadang amsika. Una, ta sakti na una. Saan nakakomportable no adada dito eh. Kaya't mo, ta parwarak pala ida. Mabalin ka di nga ramidam dayta. Un, mabalay. Balay ko na ito eh. Isurumbang lang agtungpal day di kayat ko. Nla, panawang ka pa yung dito silig ko ha. Di ka rumwar. Kasaritak lang dagiti kakabsat ko.
Asino manin ta babae nga insangpot yun, tatang? Awanen ti ado sa ludsod ni Nita. Mabalin apumanaw kayo pala ang dito'y balay. Tapno masulo mi kinig Gwen ti kanito mi dito. Anya? Ibagam kinading mo. Toy, pamirin tayo. Mapan kayo pala iji store ni Nanayo Arosa. Anya kayo matan, tatang? Tilar aramidan nyo? Sipod pimusay day dinanang. Kasta kayo? Ibagayo pa yan akakabsat da kami kini Joey. Tagiwat mo ang mga numangag na kanigwen. Sapay imbagak akakabsat kayo. Ngun gayam, no adag sa ludsod ka na kayo, no asino ti balasang inyawid ko dito'y balay, ibagayo kasinsin nyo, wan? Pagbalinan yun sa matan a hotel to'y balay. Awanin ta do asao, agteksak to, no mabalin yun tagawid. Saan nga akayat ni Gwen nga dadisturbo dito'y balay? Kaya't naada kami laang titao dito. Sino ka no di babae nga nyawid ni Tatang Mana? Ay na, kasla saan ka mat anairuam kini tatang? Amumon ti sumbat day ta sa ludsod mo. No kasta, nobya naman ang day dyan. Di mo't mauma ni Tatang. E di na palabas sa bulan, sa bali man ang tinyawid na. Ay, yak amo kini tatang. Kita ang mga nutulado mat ni tatang Joey. Ay, saan man na? Loyalak, iti may sa babae. Sa anak akas ni Tatang. Siguradom laang tatalaga ang makaraman ka kanyak no kasjay mo taramidong. Un ka din. Nay, ada kayo man ang ngagkabsat dito isturkon. Siguro, ada man bisita ni tatang yawn. Anya kumapay ngayon, Nana Rosa. Ay, no kaano matalim makayan ti amayo. Isumot ti pa nagchichiks na. Di namat kayat ti dumngag, Nana. Ipilit na ti kayat na. Adan to siguro ti pagbaliwan na. Kung namatan na pigsapay ita, kan ada kwarta na. Ay, masaya nga nakmat iti kwarta nga igasgastos na para iti babae. Ngamawanan maaramidan mi. Taagunget mo't no bagbagaan mi, Nana. Manmano nga min ti bakit kan lakay anatulnog ita, ninita. Kadwan na tinatangkan ti ulo na. Agpakada akong Tonyo, my loves. Maganan ka, Gwen. Ti kwarta ngay ako na maitid mo kanyak. Itid mo, tapno saan na kamarabiyan. Sige, sige. Ito'y. Sa karibo. Nakapuspus kul ti pitakan ngam sa ngaribo laang ti itid mo. Nayo ng mata Anayo mon alimaribo. Kurang daytoy Pagload ko laang daytoy. Anya? O sige, sige. Layunak lang ang my loves. Basta di ka maumumakanyak away. Ang mga makasarak ka to iti ubing ang sak. Saan? Lakay at talaga ti kay batugak. Kat si kadayta Tonyo. Ngamin, para kanyak, si kati kaubingan iti imatang ko. Si kati kababangluan kanyak, nga uray agat bingkol kan. Anya mo taga bingkulan? Saan mo? Anya nga ron ti kayat mo, agat pitak. Nalabos ka mo? Saan mo? Angaw ko lang ka di, my loves. O sige, mapana ko na. Rabiin, yung awan pa iti text ni Tatang. No agawid ta, sigurado nga agungot maninday jay. Nakababainan kini Nana Rosa. Itay pa nga data dito store na. Anyang ay, agawid ta ka din. Una na. Agawid kayo ka din, ninita. Joey. Wen Nana Rosa, rabi imot nga minan. Nalanga raw, tagsaraak mo tan dito store ko. Ay na, narabyan kayo. Naliday kayo manen tatang. Siguro, intaray ti babae nga inyawid yu iti kalman ti kwartayo. No awan tinasayat nga ibagam. Agulay magkadita. Di kay tumot nga min agnakam tatang. Amuyo, saan aseryoso dagiti babae kada kayo. Kwartayo laang ti kayat da. Amom ni Nita, talaga man nakibiyang ka man. Kasano mo nga min, naibos manen ti bagas. Syakto manen ti gumatang. Para lang dayta, agreklamo ka. Manumat lang ti bagas ngay. Ay, talaga nga agreklamo akong tatang.
No addamat kumasobra ti kwartayo, igatang yu kumakadagiti masapsapol tayo dito'y balay. Tapno mairanod kami mat nga anak yu Dagiti mat babae arupat kwarta, ti agnumnumar iti kwarta a pagrigrigatan yu, tatang. Huston! Dadakkel kayon! Rebeng na! Da kayon timangged iti para iti lamutan nyo! Tawag ni Tatang Manang. Kaslam makaungit. Kinugtaran na pa iti planggana jarwaraw. Bayam pudno mat timbagakan ko na. Anya timbaga maya Manang. Imbagak laang mat, ano adda kwarta na, igatang na iti masapsapol dito'y balay, tapno mairanod na mat Saan laang adagiti babae na ti agnumnumar? Amumot ni Tatangan Manang. Imutan data. No babae na. Kaslabak nang. Naimbag kumamot no aywanan dagiti babae na no kumapsutan. No ngay saan? Dahita ti sana mapanunot ni Tatang Manang. Nyam no saan adumngag iti pamagbaga? Makaammo iti biyag na. Mare Rosa, kunakon ket asika dayta. Ay, long time no see, married na. Ay, nanaimbag man ta nagkita ta diti paradaan. Kumusta kan ngay? Nasaya at mare. Sa anak una yan arumrumwar. Tasyak ti mga awir kadagiti apo ko. Si Kangay Maray, nag-purchase kan samot. Wen man maray tanay na ibusen tay lako kay J Store. Mayat day tamare. Mayat no napartak a maibus tilakom tapno saan a maistak. Wen ay wen gayam. Imay dagi jay kakaanak kam ijay balay idi napalabas sa lawas. Ijay da nagistambay. Na, apay kumangay kat adamot ti balay damar. Ada ka numanan inyawid ni ading mo a babae Anya? Nobya na siguro manen Ay, idi pay lang nga ibagpagak nga isardeng na ti kastangar aramidan na. Ngem natangken ti ulo na. Ay, awan nga rod sayang ti kwarta gasgastusan na kadagi jay. Nabayagan sipod na udi asinarungkarak ida. Ita, kasta pay lagayam ter aramidan na. Imbes agastusan na ti kwarta na kadagiti anak na. Ninsamot ninita ka anakam gasgastos iti kankanon damare. Makitam day nga aramid na. Irresponsable at talaga. Di na mapanunot a panawan tumulaang dagita a babae no kumapsuteng. Nay, nakalagip ka mo tapin masyar, manang Edna. Wan, umayak mo't umilew kabagis. Apay, sa dino ti ayanda ninita kan Joey. Nininita, napan nakipurdiya. Ni Mat Joey, ang klase na manang. Nasaya at mat, tapno maibagak amin na kayat ko nga ibagakan ka. Ne, apay, ada ka di basol ko manang. Pudno aya, amang yaw awid kapayla iti babae dito'y balayo, Tonyo. Ay naman ang isumang arod tiragragsak ko. Amamait, nabayagan na panawan, apimusay ta sawak. Di ka lamabain ka dagiti anak mo. Lakay kan, ngam agsisinukat pay latiyaw awid mo. Naimbag kumaan, no seryoso daken ka, ngam saan ba? No adda kwartam, gastusem iti pagsayaatan dagiti ubing. Tulungam ni Ninita amang paadal iti kabsat na. At damit kwarta ni Ninita. Adaman wan no awan, mangted kalata. Laglagi pum a pamilya ti kapatgan. No kumapsut ka, asino tinamnamaem ang mga iwan kan ka. Panagkunam ka di, kat adapay patag mo kadagiti nobyam, no nakapsot kan awanan kwartam. Ay un manang, ay wanan dakto. Adudang to ang mga iwan kanya. Kumusta ngay mare? Nakapagsarita kayo iti kabsat mo? Ay, agpatangken ti loko, mare. Ipilit na ti amuna. Di na kayat amangeg ti sermon ko kenkwana. Ay narigat ti kasta mare. Makauma man ti mangbagbaga iti tao adi na ammo ti dumngeg. Talaga nga agburek ti darak, mare. Nang runa ke baribar dagiti sungbat na. Relax ka laeng mare. Manipod ita. Jakon pakibiyangan da jakapsat ko.
Namin ano adaras a binagaak, ngem dinak met ipangag. Kalpasan ti mano atawan a nagrigrigatak. Nakagradwar ka matlaangan, Joey, ading ko. Agyaman na kiti tulong mo kanyak, manang. Manang, agoy uyak mo't ni tatang. Adan sa mo tirikrik naan na. Wan nga ron. Didita anak ko. Yala anak man iti dalom. Makain inom akon. Asidaglaang ti kusina, tatang. Diyak ka pa lang ti tumakter anak ko. Ibagayo kadagiti babae yo taumay da kayo bantayan dito'y balay, tatang. Nalawa mo ti siledyo a pagturugan da. Awagan nyo ida, taumay da kayo pagsirbyan, tatang. Manang, kasimot ni tatang. Shh! Tagtagali. Pangagaklaan ni tatang, tapno mangrik na. Nalawat ti balay, tatang. Nasaysaya at matlaang no mga asawa kayo manen. Tapno saan kami amarigatan kan Joey, amangayuan kada kayo. Ay, agyaman na anak ko. Inton maminsan, iteksyo dagiti babae iti biyagyo, taumayda. Silulukat tiri daw para kadakwada, tatang. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Awan damutan. Sininaan da kon. Sininaanda kayon, tamasakit kayon. Sininaanda kayon, tasaan kayon ang makatrabaho. Kat awanan maitadyo akwarta kadakwada. Ay, Kat agaram kayo pa'y, tatang. saanin anak. Lakay ako. Ganakapsuta kon. Agaram kayo, kitdi, ta mga sawa kayo manen. Tapno adda mga sikaso kada kayo, no kastangag sakit kayo. Kayat nyo, tay sapulan kayo iti asawain nyo. Ay, saanin anak. Ala, kitdi, mga sawa kayo, tatang. Joey, anak ko. Ne, anya tar aramidam dito kusina, tatang. Ala ka di tinaluto ang makan. Ada ti ginatang ni manang mo, anay masama sida. Ada, tatang. Mangidasar ka man nga ro diti kanag, anak ko. Apay, awanan plano yo ang mga sawa man ng tatang. Mano abulan mutan awantin niya awi jo babae dito balay. May kawa kami tatang. Anya? May mayat maglaan. Nung mga sawa kayo man ng tatang. Tapno at dati mga sikaso kada kayo. Nung kastama ditirik na yung. Iti kastoy nga edad ko. At katapay mga yat kanya kanak ko. At da siguro tatang. No at dati kwartayo. Sumurot dagiti babae kada kayo tatang. Awan mo't kwarta ko nanak. Dahil tangarod ka. Awan kwartayon tatang. Iso dagiti babae Kimaya kay dan. Agsapol kayo kitita sawaan nyo manan. Tapno adda mga sikaso kada kayo, tatang. Apay ngagsangsangit ka nga imay dito'y balay, Tonyo. Barik nak. Akagurad akong dagit anak ko marang. Apay aya. Pilitindak mo ang mga asawa. Sapnod na ka ng mga sikaso kanya. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo. Rumbang laeng amaragsakan ka. San aya kasta ti kayat mo? Ay kayat mo ti mangisang sangpot iti babae iti balayo. Marang. Basol mo metlaeng no apay akasta ti bagbaga dagiti anak mo. Gapumot la iti aramid mo. Manang, mabaling ka nitag na dito'y dakil abalayaw. No agbakasyon, mabalin. Ngam no agnag, saan ang mabalin? Na sigurado ak asapulan da kadagiti anak mo. Ano sam ti anyaman amangig mo kadakwada. Anya nga ron, talaga kasta. Tatang, nakita yu tay aglaklako iti fishbowl iti paradaan ti tricycle. Wen, apay ka de. Napintasan niya. Wen mat. Apay no arman nyo. Arman nyo kadi. Tano kaya tinda kayo, asawain yun. Tatang, at dapat ito'y kaanakan ni Nana Iskay Yistor
Diyan na pintas para bantay na, isto. Balasan ka mo pwede dyan, tatan. Arman nyo ka di. Barang kaya tinda kayo. Ay, amoy anak ko. Masaksakit anak man iti kasta ngay magbagayo. Di ka di kayat nga iwanan. Iso akayat yo ang mga sawak mo rin. Tapno saan kayo amarigatan. Anak ko, anyaman tinararamid ko iti kalabas. Pakawanan dak ko man, anak ko.